Wih, mau kamera dia pijat tuh. Waduh, waduh. Ada satu mau pijat kamera. Mana yang mau pijat? Masih ada belinya. Terus masuk kamar sudah pijat. Lama tulis nanti dulu, tunggu dia sedikit lah baru kamera, terlalu lama nulis. Kamera akan terlalu lama. Yang lain belum ada tanda? Yang ini belum, yang sana saja, yang bagian sini.